Letak itu. Letak ke kendangé. Wah. Yan. Sisan grubug Ramlaga tu. Wah. Kan wénten ngajak ngigel. Bang. Yan, yan lilu rituas lawan kaki wang. Wah. Apa, apa ya? Seneng ngidol. Oké, dah. Aji tangkil seneng. Bang, eh. Eh. Oh, ya, aku mau tangkil, Bang. Apa kawinan? Mapan sida kena rahayu, mugi-mugi sida tirta yusa. Eh, sok sama, oké. Lah, berangké, berangké, berangké. Nampak, nampak. Tulungin, tulungin, tulungin. Aduh, asam urat ya, kumat. Ada. Berat ya kaki nika ngajak atmo nih, nih. Bangsat ibu, eh. Dia nulungin pecel, ya, jahit. Wah! Woi! Ya, mati sing dadi tukang ketik. Ah, apa ngawang-ngawang ngomong pikiran gitu. Ya? Iya. Beda ganteng ke kekenang, man. Adi cara ngulah kedis dicari. Luah. Pikiran. Ya. Yo. Wah. Dolong, dolong, dolong. Wah. Aku kan orang. Peleng motor itu bengkok. Peleng, peleng, peleng. Ada gitu. Oh, bengkel tak tuh. Woi. Sakit sih. Eh, ini bikin, woi. Eh, jelema bocok, cai. Oh, ah. Tolong, boleh. Oh, nggih. Oh, oh. Ampun. Jangan kebagian, Kak. Kak. Aduh, pegangan. Ampun. Wah. Ampun. Yo. Ngil si malu nih. Ngil si. Wah. Wah. Wong kadia pun aku katun di tekan. Ah, apa orang itu? Dijamin mulih banyak. Ah, di kadang di kampus Udayana, Don. Woi! Kemudian nyablil sauci. Eh, bangsat ibu, eh. Jangan soleh-soleh. Apa orang itu? Apa orang teh? Napi nih, teh? Pasang Florina. Lagi Florina, tadi. Bro, bawaan pun sira kuliah. Oh. Bawaan ndak nih. Ah. Aduh, ditantan pun bawa, prabawa, ampun ngadeg, ring angan Palungguh Gusti. Iya, puya tumutangian mangkat. Napi mangkainan? Woi, lancar. Pun. Ya. Menawa mawuluh begitu. Sing nawang, sing. Metu ya tukang polo bawan pun sira lakon ya tukang. Ayi. Laku ya tumutangian. Napi sané mawinan kadi punika? Wah, tan weluh itu. Nénten. Mapan riwus sing ulun riwus sida kepek. Wanu ngalaken yatu gati di kandang. Daswasara lamakane sida manunggal macemaken wong kanu geni. Oh. Risampune ida prasida nunggilang daswaksara, dados iki sané mawasta Ongkara Dwi. Mapan riwus sida tegap juga. Inggih. Tunggal yatu gati di kandang jenengan. Nah. Latihan, Bro. Hah? Nah, tiang. Wow, ya tuh kaki di kandang jenang. Iya, ampun masikian. Ring anggan. Tamian sida teguh juga gati di kandang. Ya. Siwa ka teka-teka raga. Oh. Tuh, né mawinan tuh sida teguh. Ri jiwa lan miwahing angga kebal gitu ampun. Oi. Los sida sida tamian tamian. Nah, bangun, bangun, ya, kejang. Sumping, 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 sumping. Ada. Saya tadi udah ngomong kan mesti ngempat nges. Oh, sebenarnya toh, duran toh. Ada yang bodoh, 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 gitu. Sumping. Oh, sekawan ki. Tapi, yo, gitu. Apa orang? Duran, jeneng duran. Duran, ya. Kelek cek jangan ngomong. Yo. Yo, jeduk, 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 jeduk. Duran, duran, doh, duran, doh, duran, doh. Yo, yo, semawa. Apa lu ke semawa? Woi. Ah. Lek-lek ke semawa. Apa orang? Duran semawa. Jeneng duran. Iya. Aduh. Duran doh. Aja semawa. Duran semawa. Aja kulan, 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 kulan. Duran kulan, duran kulan, duran kulan, duran kulan. Bisa aja, Ci. Aduh. Ah. Wih. Ayo. Ah, nawaké titiang Gusti Patih, sampun niki jejak nggih. Nah, sing jejak. Ya, nah, jejak, jejak. Ya. Hei. Adi beratnya kaki ngencanang atmo né sik dina. Wah. Oh, dongkak. Duran mun, jeneng duran, duran mun. Bongkang. Wah. Wah, kakang mang, kakang mang. Kalah ya, kalah ya. Dia udah ngenyakin, ngenyakin kepelengan. Ya. titiang Gusti Patih. Sayuwakti titiang iwau mapapaculan. Nika wantah anggén titiang nyujugang wibawan Palungguh Cokor I Gusti. Pamekasnyané mriki wénten ring jagat Kediri. Sayuwakti. Titiang sayuwakti nangkil anggan Palungguh Cokor I Gusti mriki ring Karang Kapatihan. Riantukan aab jagaté becik sakadi mangkin. Sira malih sané kalanting titiang. Sajabané Gusti pinaka tabeng dada mriki pamekasné ring Kediri Raja. Yang. Yarakan kumaka ruang ini. Iya, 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 Pak. Yukti mabener kayu kayang werting nikawur. Pinarakaken dening para cara-cara cara. Iya, Pak. Ini panikan pengusi. Ngapi mangkin tangan. Wah, kayu kayang kang satuan sira. Iya. Perlu kena ya tumurun kering siring jagat Kediri. Paman, paman ngajak tetelu. Saja benah cara pamané uwug lantas jagaté dini di Kediri. Ya. Oh, iya, tuh, sana nulis. Ya. Wah, barisan kunci lo. Walu natu kakek anak sisiane. Wah. Wah. Nyén ané ngranang? Iwalu nateng girang. Sisia. Nah, lawaning sisia ané makejang to ngranang. Wah, kowe karo rancen-rancen. Hei, ya, ya. Makasami semetoning dané, arin-arin dané ni. Anu ya tu paling Wénten dané Gusti Patih maling saji, maling kawut. Dané Gusti Patih Mauri. Dané Gusti Madri. Pun, para. Walau sampun. Aduh, Ratu Petro. Sami arin dané padem. Né becangeran kén patih besik ngebuk. Pamakejang tawang nyama mati jani dadi pragat ban ngeling. Yén mula lingé kal ngidang ngidupang, idupang nang makejang. Kemudian kita udah dipatih heran. Dadi ban nyebak, kan? Hah? Urin, Bro, urin, Bro. Yén dadi ban yang mati, nglakon makatang masalah, pragat, kan? Campur kawat, campur séda. Dak ngeling dini. Dina buktian mangkin. Rama béla ring jagat apa ring? Oh, iya, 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 ring jagat. Bos, yo, ring cantik suara, oh, makasih, lu, makasih, balik. Ini kanak saduan curang saku. Waduh. Ora aku ora sambung ya. Iya, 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 iya. Énten wau, Pak. Égaran, ayo né égaran. Wah, bener kayu-kayu bangsat banget. Bener saja cara munyin pamané ngajak ketemu. Hei. Ilang patih ajuhin bapak katanya. Dane Gusti Patih. Bedik sing kal mecire. Terus pinaka patih sanga patih, patih satu. Sodaning dadi pepatih harus satia ninggih gumi. Aduh, aku dikawani payu atur di wang watu. Mani ketekening makejang bayu né ada di gumi né, pang kéto mara swadarman patih. Ya. Ya. Iya, iya, iki sirang patih dicayanira asrama. Duh, dane Gusti. Wah, parama bela kalawan jati anak kerja. Wah, walasaken juga, pada sira ranten-ranten. Patih. Bani Gusti Patih mula wenang mabéla pati lawaning para panjak, apa buin kapining adi? Pang sing lek adi kapining panjak. Aduh. Uga sing nongané cara jani lantas. Nggih. Tongos tegah suba luwih, suba luwung. Aduh. Kéwala di subané sida aliang tongos tegah kapining panjak. Nggih. Jani besi ngopian. Pang prasida ngwalesang kapitresnan ya i panjak. Patut, patut memberikan bantuan. Pang sing mukus nongané di subané bang tongos tegah kapining panjak. Ada lantas panjak kaprebekan sané. Ah, nénéng. Nyaru-nyaru sing ningeh, enten-enten. Patut panjak lagi. Éndan yo, dija yo, yén ada pemimpin buka kita, do nyandang buku. Do pilih, hé. Yén berarti yén sawewidangan désa ini ada pemimpin kita. Kéngkén pilih rasané. Setuju. Apa setuju? Jak pralingang. Patut nagih ngirim, kirim. Wadi, wadi, sing jayo di luar. Ya. Iya. Cara pamargin sirang Gatotkaca. Kéngkén pajalan Gatotkaca. Misadia pejah jatuh marwat di kadu. Misadia mati di tengah peperangan. Pejah sirang Gatotkaca. Mati di peperangan. Mapan Inakodia, ngawi jaya ya tumara wonten ing kadu. Mati ulian madaya, bani mati kala gumi panjak luung. Mangkana juga sirang Rakryan Patih. Ah, mangkana. Ini. Nggih, durus, durus. Durus memanti.